Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Иахьа адныҳәаларақәа идикылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аслан Гьаргь-иԥа имшира идырныҳәалеит аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рнапхгаҩцәа, атәыла аиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа, иара убас атәылауаа. Аполитика азинтә аспектқәа, амчратә система ареформа азура уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан амилаҭ шәарҭадара апроблемақәа ртемала имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Зықәра намӡац аҵаҩцәа аус рыдызуло амилициа аинспекторцәа ашколқәа рҿы имҩаԥыргоит апрофилактикатә еицәажәарақәа. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иира-мшуп. Аԥсны ахәбатәи Ахада Аслан Бжьаниа далхын 2020 шықәса хәажәкырамза 22 рзы. Иара 56% инарыцны алхыҩцәа рыбжьы ирҭеит. Аслан Гьаргь-иԥа инапынҵақәа рынагӡара напы аиркит мшаԥымза 23 рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа иаарышьҭыз адныҳәаларақәа даара ирацәоуп. Урҭ рыхәҭак ҳарзааҭгылоит. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имшира идиныҳәалеит. Урыстәыла ахәшьара ҳарак арҭоит аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рырҿиаразы шәара шәылшара. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, аҳәынҭқарратә усқәа рҿы ақәҿиара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Урыстәыла аиҳабыра рыхьӡала Аԥсны Ахада имшира идиныҳәалеит Михаил Мишустин. Иазгәасҭарц сҭахуп акрызҵазкуа шәлагала Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәараҿы. Агәра ганы сыҟоуп ахәахәҭра-економикатә, аҭҵаарадырра-техникатә, акультура-гуманитартә хырхарҭақәа рыла ԥхьаҟатәи ҳусеицура ҳажәларқәа рҭахрақәа ишрықәшәо. Сара сганахьала ишьақәсырӷәӷәоит аусеицура сшазыхиоу ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Дмитри Медведев иааишьҭыз адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп, ҩ-ҳәынҭқарратә реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара хымԥадатәны изыԥхьаӡо напхгаҩны шәирдыруеит Урыстәыла. Ҳара ҳазыхиоуп атәыла ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа рганахьала аусеицура ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов Аслан Бжьаниа имшира идиныҳәалеит. Ҳажәларқәа ирыбжьоу аиҩызареи аилибакаареи ирыхӡыӡаауеит Аахыҵ Уаԥстәыла. Агәра згоит ҳреспубликақәа русеицура иамоу аҩаӡара ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, Аԥсны жәлар рымаҵ аураҿы ақәҿиара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа имшира идырныҳәалеит иара убас Донецктәи Жәлар Республика Ахада Денис Пушилин, Лугансктәи Жәлар Республика Ахада Леонид Пасечник, Ҟәбантәи атәылаҿацә агубернатор Вениамин Кондратьев, Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз Ҟабарда-Балкариатәи реидгыла анапхгара. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аиҳабы Валери Кәарҷиа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ирамш идиныҳәалеит. Шәара шәзы аҵак ҷыда змоу ари амш аҽны ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәалаҟара бзиа, агәеизҳара, Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиаразы, ҳтәыла ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәразы шәнапы иану ихадароу аҳасабтәқәа ирыӡбараҟны аихьӡарақәа. Ҳазҭагылоу имариам аамҭазы ишәзеиӷьасшьоит ачҳара, агәабзиара, аҭынчра, ахирра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имшира идырныҳәалеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа, атәылауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба. Аԥсны Ахада имшира идырныҳәалеит ҳтәыла ауааԥсыра, аҳҭнықалақь асасцәа. Изеиӷьаршьеит агәабзиара, агәамч, ачҳара, агәҭынчра, алшара аҳәынҭқарратә усқәа рыӡбараҿы. Георги-иԥа Бжаниа ажәлар иалырхыз ҳаиқәгәырӷьоит, ҳаилазхәоит, ҳгәы иаанагоит Аԥсны қашәқашәо шыҟало агәра аагоит. Агәабзиара Анцәа иҭааит, Анцәа диныҳәааит. Ԥхьаҟа ҳазго уаҩ иоуп. Спасибо ему за работу. Здоровья ему, здоровья. Ажәлар зегьы зыхьԥшу, зыгәра рго, идҳаныҳәалоит имшира, изеиӷьаҳшьоит раԥхьа иргыланы агәабзиара, нас аҭынчра, нас иусураҿы иҵегьы изыҟамҵахьоу аусқәа ирласны инаигӡо, ижәлар рҿаԥхьа даанхааит есқьаангьы, бзиа дырбо, убыс иҭаҳцәала дгәырӷьо Анцәа дҟаиҵап. Ицәгьоуп иахьатәи аамҭа. Аԥсны иара данахагыла, имариамыз аамҭазы дахагылоуп, аха дақәшәеит, иус наигӡароуп, ажәлар ихьчароуп, ажәлар рымаҵ иуроуп, уи имариам. Еибашьра анцәа иҟаумҵан. Иаргьы ажәлар дрыгымхааит. Импыҵаманшәалахароуп, ицхраароуп иганаҿ игылоу. Ари ицәеи-имҵи реиԥш ианахәо уи ҽеи ашҟа икылнагаӡом. Агәабзиара, агәамч, аԥхьа иргылан агәабзиара, аманшәалареи. Очень ответственно это всё, конечно, требует много эмоций, нервов, всего такого, но удачи, чтобы действительно вот цели были достигнуты, то, что хотелось бы видеть в будущем. Мне кажется, что он ведёт политику правильно, ездит, договаривается. Тут, конечно, многие не понимают этого. Ну, а что теперь делать? Это всегда так было, так и будет, наверное. Ну, ему ещё раз добра желаю, здоровья. Чтобы вы всё задуманное вами смогли претворить в жизнь для народа Абхазии, для его цветущего, счастливого будущего. Я очень знакома хорошо с народом Абхазии, очень хорошо знакома с народами Северного Кавказа. И я должна и хочу подчеркнуть это, что вот такую самоидентичность, вот такую вот внутреннюю культуру, как ваш народ, мало кому из национальных республик удалось сохранить. Это мало в каких регионах можно встретить. Искренне, ещё раз подчеркиваю, желаю вам всех благ земных, которые Господь отвёл для человека. Агәабзиара иоуа, агәамч иоуа, аманшәалара иоуа, ауаа иара бзиа дырбо, иара дара бзиа ибо, еигымкәа, дҳагымкәа анцәа дҟаҵа. Дхаҵа бзиоуп, дыҷкәына бзиоуп. Пату иқәҳҵар, иаргьы иҳақәиҵоит. Анцәа дидыҳәаап. Мы сегодня поздравляем вас с днём вашего рождения и хотим, естественно, чтобы Абхазия расцветала, возрождалась, потому что это ваш дом, и пусть ваш дом будет уютным. Аслан Георгиевич, поздравляем вас с днём рождения. Желаем вам здоровья в первую очередь и состояния счастья и душевного спокойствия, чтобы вас уважал ваш народ, чтобы ваша земля возрождалась и люди были тоже счастливы. С днём рождения! Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Даур Ақаҩба акультура аминистрс дҟаҵоуп. Аҳәынҭқарратә статистикатә зҵаатәқәа ирыдҳәалоу аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқарра Ахада аизара иалахәыз рхшыҩ азишьҭит еиуеиԥшым аекономикатә усбарҭақәа иаздырхиоу астатистикатә рбагақәа шеиқәымшәо. Ари ҟалашьа змам усуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иагьазгәеиҭеит астатистикатә рбагақәа зегьы еиқәшәозар шакәу. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы апрограмма злаҳадаҳкылаз ала. Ҳара ҳусураҿы ҳазхыԥшыло астатистика аҳәынҭқарратә еилакы иҳанаҭо арбагақәа шракәу азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқарра Ахада аиҳабыреи аҳәынҭқарратә статистика аусзуҩцәеи рнапы ианиҵеит астатистикатә рбагақәа рышьақәырӷәӷәара аус аҿы еиуеиԥшым амеханизмқәеи азнеишьа ҿыцқәеи аус рыдулара. Акыраамҭа ихьуаз ачымазара иахҟьаны, 76 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Урыстәыла алиберал-демократиатә партиа аԥхьагыла Владимир Жириновски. Аполитик жәабранмза алагамҭазы ихьыз акоронавирус иахҟьаны ахәышәтәырҭахь днаган. Алибералтә партиа аиҳабы акымкәа Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ианаршьахьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Жириновски изныкымкәа Аԥсны даҭаахьан. Аҵыхәтәаны иара Аҟәа дыҟан 2008 шықәса рзы Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра аназханаҵа ашьҭахь. Уи аԥхьа, 2005 шықәса рзы, Владимир Жириновски ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара Аԥсни Урыстәылеи реиҩызара арӷәӷәара аус аҿы илагалазы. У республики великолепное будущее. Всё будет здесь расцветать, процветать. И не только туризм, но и собственное будет производство, и климат позволяет, и здесь есть свои энергоносители, и геологи найдут здесь и нефть, и газ, и магистраль великолепная есть, железная дорога. То есть впереди теперь, так сказать, годы расцвета. И мы очень рады, что население Абхазии и абхазы, и все, кто здесь живут, будут чувствовать себя нормальными гражданами нового государства. Это не Грузия и не Россия, это Абхазия. Абхазия и пусть всегда будет независимым, свободным государством. Поэтому многие ещё у вас, может быть, в оцепенении, ещё не поняли, что вы стали свободными, что это сладкое слово «свобода» вы можете испытать, зная, что вы сегодня граждане Абхазии. И эта Абхазия будет звучать. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Донбасс аибашьра адәаҿы иҭахаз Ахра Кьыркьнаӡе. Аибашьҩы наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц имҩахыҵит Аԥсны аиҳабыра, атәылахьчара аминистрра, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ахра Кьыркьнаӡе дреиуан цәаҩала акыр иццакыз, агәымшәара зуаз аԥсуа ҷкәынцәа. Донбасс ашәарҭара ианҭагыла аԥхьатәи амшқәа рзы хатәгәаԥхарала ԥшьҩык иҩызцәа ицны уахь дцеит. Ҳарҭ ашьаарҵәыра ҳанҭагылаз, ҳаргьы ҳацхраауаз Донецкынтәи аҷкәын ара анышә даматәуп, Гальченко Иури Николаи-иԥа. Иара убас иареи анлаҳәшьаԥацәа ҩыџьа, Қьырҭаақәа Баҭали Беслани аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ари аҷкәынгьы згәы цҳафыруаз ҷкәынан, патриотын. Ҳәара аҭахума, дызтәомызт, иара ихала иакәымкәа, Кәтолаа хәҩык ҳаҷкәынцәа убра иаауп. Машәыр ықәымкәа игьежьуа Анцәа иҟаиҵаат. Арҭ хашҭра зқәым хҭысуп, ҳаҷкәынцәа аӡәы дҳагхар ҳа ҳзыҳәан заҟа игәхьаау, иаҳдыруа усуп, ҳәара аҭахума. Аинтернационалтә гәыԥ «Пятнашка» аилазаараҿы иара деибашьуан еиҳа ашәарҭара ахьыҟаз ажәыларақәа рҿы. Ахра деибашьҩы гәымшәан, рҳәоит иҩызцәа. Была боевая атака. Называется она разведка боем. Их было 20 человек. Основное количество было, это ребята с Абхазии. Были и местные ребята, были из России, но основная часть была с Абхазии. В атаку они пошли против 25-й бригады, десантно-штурмовая бригада ВСУ, спецназ. Против кого они пошли? Против 25-й бригады. Прорвали они первые две линии. Первую линию прорвали, вторую линию прорвали. И вот на второй линии, к большому нашему сожалению, прилетела 120-я мина, и Ахрик, и Роберт, они погибли, двое. Я потерял друга, брата, воина, абхаза. Вот что я потерял. На кого надеялся, на кого верил. Вот кого я потерял. Аҭынч ԥсҭазаараҿы иара иқыҭа Кәтол пату зқәыз арԥысын, дынхон-дынҵуан ихатә џьабаала. Иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡон хәҩык ахшара. Урҭ иреиҵбу жәымз лхыҵуеит. Ҳәарада, Ахра дыздыруаз зегьы гәалсра дула ирыдыркылеит иҭахара. Аԥхьаҟа дзыхьӡашаз рацәан, рҳәоит ҳзыҿцәажәоз. Ари Кәтол ақыҭа изҳаит, Кәтол ақыҭа диит. 100 сабиз иан диԥхеит. Иан лаҳәшьа длааӡеит, длыхьчеит. Изҳаит, дҭәеит, ҭаацәара даланагалт. Хәҩык ахшара драбуп. Дыҷкәына еилҟьан. Дцыхцыхын уамак ала. Агәымшәара илан, ҽылагьы дыӷәӷәан. Аха илахьынҵа, алахьынҵа ԥеиԥшуп, аԥеиԥш лахьынҵоуп, уаԥхьаҟа иуԥеиԥшу улахьынҵоуп ишҳәо еиԥш. Иахьа иара иԥсра хаҵаҵас даԥылеит. Сара сгәы иаанагоит, абри Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҟын игәымшәареи ишәырхаҵареи зҳәо аныԥшуа ианылап ҳәа. Ахра Кьыркьинаӡе ифырхаҵара наунагӡа хашҭра ақәымкәа иаанхоит ихы зқәиҵаз адгьыли дызлыҵыз ажәлари рзы. Алиас Корсаиа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы Украина имҩаԥысуа апроцессқәа ҳарзааҭгылоит. Ҳара аскайпла ҳаҽимаҳдеит Украина имҩаԥысуа аоперациа ҷыда иалахәу, хатәгәаԥхарала еибашьуа ҳџьынџьуаҩ Ахра Аҩӡба. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит дахьыҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Насгьы иара абжьеигоит арратә зыҟаҵара иахымскәа аоперациа ҷыдахь аҿар мнеиларазы. Мы внимательно следим за ситуацией на Украине, переживаем за наших ребят, участвующих в спецоперации. Какая сейчас ситуация на линии фронта? Ну, на войне как на войне, они стреляют, мы отвечаем, поэтому сейчас сказать, что что-то происходит неординарное, не скажем. Мы свою задачу выполняем и ждём развития в других направлениях, ну, для чего мы и были здесь оставлены, здесь поставлены. Поэтому в Мариуполе идёт движение, там с луганской стороны идёт движение, с другой стороны тоже неплохие, но котлы намечаются, и продвижение идёт, поэтому просто ждём того дня, когда они замкнутся полностью. Многие молодые люди хотят приехать и встать рядом с вами, но у них нет боевого опыта. Что вы скажете, насколько это приемлемо отправлять на фронт необстрелянных ребят, как говорится? Ну, здесь такая ситуация в 14-м году возникала, сегодня такой нужды нету. Тем более знаем, что наш противник Заингурский, он ждёт удобного момента, чтобы сделать выпад. Поэтому, я думаю, молодёжи надо готовиться, но не на войне. Я думаю, есть возможность сегодня прийти в регулярную армию, попросить их, чтобы они провели военно-полевые сборы и изучить вдоль нашу границу, понимать, где и как мы будем останавливать нашего противника, который может сделать выпад, чтобы отвлечь от Украины, открыть то, что самое удобное для них, это направление Абхазии. Поэтому, я думаю, лучше тех молодых, которые не обстреляны, но патриотически настроены, что им стоит месяц провести в рядах нашей армии? Ничего. Чем идти сюда доказывать, что он не трус. Добавлю, чтобы ребята не рвались, нас здесь достаточно, не обязательно всем сынам Абхазии здесь быть. Иҟоу ҳазхоит. Украина имҩаԥысуа аоперациа ҷыда иалахәу ҳџьынџьуаҩ Ахра Аҩӡба инарҭбаау иҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентри Аԥсны Жәлар Рконгресси амилаҭтә шәарҭадара апроблемақәа ртемала астолгьежь мҩаԥыргеит. Аиԥылара мҩаԥысит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеихәамчрада ацентр аҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылараҟны иазгәаҭан ҳазҭагылоу аамҭазы адунеи аҿы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа ажәлар агәҭынчымра шрызцәырнаго, убри аҟнытә ашәарҭадара апроблемақәа рызхьаԥшра акыр ишыхадоу, атәыла акәша-мыкәша еиԥш иара аҩныҵҟагьы. Иҳәан Урыстәылатәи Афедерациа Донбасс имҩаԥнаго аоперациа ҷыда аганахьала еиуеиԥшым атәылақәа ирыдыркыло ашьаҿақәа ашәарҭара шырхылҿиаауа. Аурыс солдаҭ иахьа иӡбароуп наҟ ҳдунеи зеиԥшрахо аполитика аганахьала. Иҟалоит ҳара аԥсуаа ҳразҟгьы убри рыӡбозар иахьа. Убри аҟынтә ҳажәлар даара рыхныҟәгашьа, рцәажәашьа, иқәгыланы ирҳәо абри даара иазхәыцны, даара ираӡаны рхы ныҟәыргалоит. Иҟалоит аибашьра маҷны иҵегь аду ахылҿиаар, аха аибашьра ианалаго убри адугьы амаҷгьы аанкылара амч анцәырнагогьы ыҟоуп, убри еилаҳкаароуп иахьа, абри еилыркаароуп ҳажәлар. Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика ду, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа ҳадгылароуп, аԥсуаа ҳазҿлымҳазароуп, еилаҳкаароуп, абри ажәлар Аԥсынра иқәынхо зегьы рлымҳа аҟынӡа инеироуп, еилыркаароуп, иадгылароуп. Иахьа ҳзыхьчо, иахьа ҳажәҩан зыхьчо, ҳмышын зыхьчо, иахьа ҳадгьыл зыхьчо аурыс имчоуп. Уи апату ақәҵатәуп, уи ишахәҭоу иахцәажәатәуп. Уи еилызымкаауа ауаҩы еиликаартә еиԥш илымҳа аҟынӡа инагатәуп. Астолгьежь амшхәаԥштә аҿы аполитика азинтә аспектқәа ирызкыз азҵаарақәагьы шьҭыхын, ҳтәыла алхратә система иалацәажәеит, убас иазааҭгылеит Аԥсны Жәлар Реизара хәышықәса ирылагӡаны инанагӡаз аусура асоциал-економикатә рбагақәа ишырныԥшыз, насгьы ааигәа имҩаԥысыз алхрақәа ирызкны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рылҵшәақәа. Астатистика ишаҳәо ала, 200 нызқьҩык ауааԥсыра 18 шықәса инареиҳаны ақәра змоу Аԥсны инхоит ҳәоуп ишаҳәо. Аха алхрақәа азин рымоуп, алхра азин рымоуп ҳәа иԥхьаӡаны асиа ианылеит 120 нызқьҩык. Урҭ рахьтә ишыжәдыруа бжаҩык роуп инеиз алхрақәа рахь. 80 нызқьҩык ауаа инхоит азин змам абжьаҭира, уигьы даара ишәарҭоуп ҳәа уи абас ҳазнеироуп. Аиԥылара иалахәыз атәыла амчратә система ареформа азура азҵаарақәа ирылацәажәеит, Аԥсны аҿиараҿы азакәанԥҵаратә хырхарҭа иҟанаҵо анырра иазааҭгылеит. Аԥхьаҟа иҳадаҳкылараны иҟоу, иҳадаҳамкыларгьы ԥсыхәа амаӡам. Абри апарламент ауаа ралыхра иазыҟаҵо, ауаа рнагара, аполитика аганахьала даара ԥышәара змоу, аҵара змоу, насгьы дара русура иахьа Аԥсынра ари ауаа ирбароуп, ари ауаа рлымҳа аҟынӡа инеироуп, ак зылшо, ак зылымшо, абри ажәлар еилыркааны, ажәлар ишьҭырхыртә еиԥш, абри ҳазлацәажәо иахьа, ҳәарас иаҭахузеи, ари даараӡа гәҭыха дууп, ус унадыххылангьы узыӡбаӡом, насгьы иҟаӡам убри аҩыза азакәан апарламент ахь алыхра иуниверсалны иҟоу. Ауаажәларра рыԥсҭазаара азинтә шьаҭала аиҿкаареи ашәарҭадара аԥҵареи атәыла анапхгара азҭо аинститут иахьыԥшуп. Убри аамҭазы амчратәи анапхгараҭаратәи еиҿкаарақәа русура алхратә система иахьыԥшуп ҳәа азгәаҭо астолгьежь иалахәыз Аԥсны алхратә система аиӷьтәреи аконституциа аиҭакрақәа ралагалареи рзы ажәалагалақәа рыҟаҵара хықәкыс ирымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟа афымцамч амчхара алаҟәра амаҷра. Афымца нхамҩа ишахәҭоу еиԥш аус ауразы альтернативас иҟоу ҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр имҩаԥнагаз астолгьежь аҿы. Уи аиҳабы Виачеслав Чыргба иқәгылараҿы иҳәеит ари апроблема аӡбаразы аганрацәала ишыҭҵаатәу. Ишазхәыцтәу амра, аԥша, аӡы уҳәа аԥсабаратә мчқәа рхархәарала афымца лашара аԥҵара. Урҭ ирыӡбар шалшо ҳаԥхьаҟа иҟоу ауадаҩрақәа рыхәҭак. Амшын Еиқәафымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блабба иҳәеит, арҭ ахырхарҭақәа рхархәарала афымца нхамҩа аусура аларгаразы аамҭеи аԥареи маҷымкәа ишаҭаху. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу нарҵауланы иҭҵаатәуп. Анаҩс ауп еиуеиԥшым аметодқәа ианрызхәыцтәу, иҳәеит иара. Амратә фымца иурҭ астанциақәа, аԥшала аус зуа, нас ӡыршыла аус зуа астанциақәа рызҵаарақәа шьҭырхит, иахьынӡалшо абри Аԥсны ҳадкылара аус руны, нас афымцатә система ашьақәыргылара аҟны иабанӡаҳахәо. Иахьа, излазбо ала, ҳҭагылазаашьа уи аус аҟынӡа ҳамнеиӡац, уи аус аҟны ҳнеиаанӡа иҟаҵатәу ашьаҿақәа рацәоуп. Иара афымца, иаҳбылуа афымца иара аиура аҟны даара иуадаҩу аҭагылазаашьақәа ауп. Убри рҭагылазаашьақәа зегьы-зегьы ашьапы иқәыргылатәуп, еилкаатәуп, зынӡа шаҟа ҳазхо аизҳара азыҳәан, аиҿиара азыҳәан, ҳаԥхьаҟа аекономика аиҵыҵра азыҳәан, шьаҿа-шьаҿала афымца аҭаххо аԥхьаҟа иахәаԥштәуп. Убри инаркны нас еилаҳкаауеит, афымца аиура азыҳәан ҳхы иаҳархәо анаправлениақәа убра иаҳнарбоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асистемаҿы аус ауеит шықәсы рацәалатәи асоциал-ҵарадырратә практика, еиҵагылоу аҿар аус рыдулара аганахьала. Амилициа ауаажәларратә шәарҭадара аҟәша аусзуҩцәа, еиҳараӡакгьы зықәра намӡац русқәа рзы аинспекторцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит атәыла азеиԥшҵарадырратә усбарҭақәа рҿы. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны акыр шықәса раахыс изызҳауа аҿар аус рыдулара иадҳәалоу асоциалтә рҵаратә практика ҭыԥ амоуижьҭеи. Ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аҟәша аусзуҩцәа, хықәкыла зықәра намӡац русқәа рзы инспекторцәа, «Умҩа алх» захьӡу аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит ареспублика азеиԥшҵараиурҭақәа рҟны. Аҵаҩцәа рыбжьара «Сара сгәабзиара, сара сыпрограмма» темала профилактикатә еицәажәарақәа мҩаԥыргоит. Ахәыҷқәа даара гәаҳәарыла арҭ атематикатә еицлабрақәа рхы рыладырхәуеит. Уа дара иаадырԥшуеит агәабзиара зцу аԥсҭазааразы ирымоу агәаанагарақәа, насгьы иалыркаауеит ауаҩы игәабзиара иазеицәоу анырра бааԥсқәа арбану. Ахәмарра аформа ала аиҵабыратәи аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа даара иаармарианы иахәҭоу адыррақәа роуеит ари ахырхарҭала. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аҿар рыхшыҩ аҟны ишьақәгылоит асоциалтә нормақәа ирықәшәо аилкаарақәа, анаҩс урҭ, ҳәарада, дара рхымҩаԥгашьа, асоциалтә ԥсҭазаара алагылара уҳәа рҟны ахархәара арҭоит. Даара ҵак ду амоуп аԥсҭазаара аԥсҭазааратә ҭагылазаашьақәа ааӡара апропаганда аус аҟны инарыгӡо ароль. Уи ауп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра еиҿнакаауа ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рынагӡарагьы хықәкы хадас иамоу. Изызҳауа аҿар, рҭаацәа, насгьы асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩ иақәшәаз рзы уахи-ҽни аус ауеит «Горячая линия» ҳәа изышьҭоу амаҵзура. Ара ауаа ироуа агәрагареи ацхыраареи рзы статистика ыҟам, аха ара ироуеит иуадаҩу аҭагылазаашьазы ииашоу абжьгарақәа, ацхыраараҵәҟьагьы анрырҭо ахҭысқәагьы аҭыԥ рымоуп. Ари ахырхарҭа аус зуаз ззанааҭ здыруа амилициа усзуҩцәа иаҭахханы ианыҟала аамҭазы еснагь ацхыраара иазыхиоуп. Мшаԥымза 10 рзы иазгәаҭоуп Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада иалхрақәа. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ахаҭарнакра ареспублика атәылауаҩ шәҟәы змоу Аԥсны ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа аҽрылархәразы. Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада иалхразы алхырҭатә ҭыԥқәа еиҿкаахоит Аҟәа ареспубликатә библиотекаҿы ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20 сааҭ рҟынӡа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, мшаԥымза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара жәградуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.